Orataka omonto nabo ogotaka koratesti orore ng'aki, buna bono iga, omonto aragotebi ng'a naende naende bono naende rikiero, naende ime to torochi gochi, ng'aki oroche goteba korwa abwo? Mbuya nong'ita ango, egento ong'ira chera. Kee, pi igo okuga pi, eh, yaya tari chera abanto bakogenda bacha naende baragerete bare strong bagosoka bare buya, eh. Chera, okoragera strong, lakini koumiete. Bono nki okoumia okay, mogondo kwagachire riria? Megondo nero, nebibuko mbiro. By the way nkosi ki aye okorete ase eng'encho mani nkoigwa abanto nkogenda bare ororo omonto osoka buna emechanic, omonto osoka buna engineer. Inche ntereri ng'e nkorete. Tereri ng'e okorete? Igo nabo ogotacha echarani kabisa. Na bible school. Bono gwachete ogasoa oborisi ime sana. Omorisi ore? Buna buna nachiete nkaegera, igo. Igo oborisi bwachete bogakoira buya ake. Igo bono egasi yaye enyinge okwaengeretie gochia ekanisa. Mbuya nonya ogosoma ebuku iga na abatari. Kero kende omwancho nare egotorigereretie ekero torange gochia gokora ase eng'encho ye ye chinsa. Advice ki oroche oraenane anene goetera ase rigoso riria riakobwatete aye? Omorari magoso nabo rigokonyora Rinde rionsi. rinde rionsi. Nabo oraende nyomba ara iga agwo, obwatwe otebe tobwati eke na eke. Rigoso riaye tori goitanga ng'a ndikonyora, gotiga okorigereria korwa atambe, koibachera atambe. Gocha embeo ngong'usa ere gochia iga aria, nacha koenda ekeguse gochia ase ere. Gose bono momanye na omonto, Ochake koengerera nere rioka, inse chinde nabwate hasira naye nobwate hasira, mariogi aya aetanire, kwanyorire kwamoakire naende koiranire araria iga aria, ochia konya gochandeka. Mbuya aye okirie okirie omonwe oo, gose totagete gokwanera monto oyio aye moa moa amaiso, gendaaa ebinto biago. Nonya eamate naye gocha korora ng'a omonto oyo korwa arwete echela ekemanene, Ochenchire. tari esabu ere rogendo rore bobe mono. By the way, echela eye ng'aki oroche ngokonya ere gose egosari mono? Ngocha ere yakonya abanto? Omorari nagotebi ng'a mwanyabanto obe na omokungu. Oyobwate obongo nemokonye. Naro etakonye pi, ekiagera ere ka kagosiborwa korwa echela, naende agocha okora egesanga, naende okora ki? Oirane ororo, ekiagera nanarete obogima bwa raia bwa echela.